Y continuando cu otro informe, a base diario polis ta conduciendo investigacion, ta conduciendo investigacion penal y ta realisa detencion, segun e caso ta desaroyando. Well, asina djaluna mainta a habri cu un detencion espectacular relaciona cu un caso di hortamento di un cas situa na Yucuri. E ladron a horta dos arma di candela. Mesora a pone cu recherche a cuminsa un investigacion riguroso cu a conduci cu dia 18 di april a detene cuater sospechoso di ladronicia di cas y posesion di arma. Sin awe djaluna den marduga, team di aresto di polis a bay na e mesun cas unda cu a horta algun siman pasa y nan a detene e comerciante di inicial CAM, sospecha di a viola articulo 3 di nos ley di arma, pues cu di forma ilegal e tabata den posesion di un of mas arma di candela. Durante buskeda den su cas, topa cu otro arma di candela mas un caha di municion. Tambe a bay na su negoshi pa tambe busca pa si tin mas arma di candela of municion. Caso aki so, cuerpo policial a kita tres arma di candela for di riba caya y municion tambe y tin no menos cu tres sospechoso awor deteni pa investigacion. Algun cu a horta den cas di comerciante y e comerciante mes tambe pa ta den posesion di ilegal di arma di candela y tambe municion.